Yo, mi a diss bredrin a bredrin, mi seh man lie, man lie, man lie, man lie. Di way man lie, bredda, mi a wonder if a man can tell lie to di dead and dem wake up to a man lie, yuh know, bredrin. Di man hide him own pot, yuh know, bredda. Three warrior dem deh pon di ends a daytime, yuh know, man, and di man have him food in deh and him nuh waan gi none a him man none a him food, yuh know. Di man hide di pot, yuh know, and a complain seh dem thief him pot, yuh know, bredda. And dat time di man hide di pot inna him house, and when hungry a kill di man, yuh know. And di man nearly dead, yuh know, bredda, and siddung and a yawn, yuh know. Di man give up, yuh know, Dan, and come up wid di pot, yuh know, Dan. And a man a seh, "Yo, den a weh yuh find di pot?" Him a seh, "A true mi tell dem seh mi a go run dem belly, man, and anybody nyam outta di pot, dem belly a go swell, man, cah mi a go a 80 and mi a go a science man, man. And dat's why dem carry back di pot, yuh know." Di way man lie, yuh know, bredda, dat time a man hide di blood inna pot, yuh know, bredrin, true no man waan gi a man a dumpling, no, bredrin, nor a chicken foot, nor a chicken neck, yuh know. True mi a tell yuh seh so people lie, yuh know, bredrin. So dem people deh hard fi survive, bredda. And dem waan have all dem money inna dem pocket, bredrin, and nyam off fi yuh, and still yuh have dem pocket full and a tell yuh seh, "Yo, buy mi a bulla, nuh, mi G. Buy mi a biscuit, nuh, mi G. Buy mi a spliff, nuh, mi." And at di same time, him can more than buy yuh a spliff, yuh know, bredrin. Yuh call dem craven, craven, bredda. Craven, craven. Di new name fi dem, bredda. A craven, craven, bredda. Check it, bredda. Craven, craven. Mi tell yuh. Craven. Yeah, people. Respect again. Dis a part two a di man weh hide di pot. Yeah, so after di man go a science man now, yuh know, and tell di science man seh him fi fuck up anybody who hide di pot. So dem science man deh, yuh cyaan run no joke wid dem, yuh know. Dem know if yuh a tell lie or if yuh a tell di truth, yuh know. Even when yuh even deh pon yuh way a come, yuh know, dem a read yuh up, yuh know, and know seh yuh a come, yuh know, to dem man deh high tech, yuh know. So, my man deh talk to obeah man, man, and di obeah man see it inna him seh a one likkle liar, wicked man, and problem people. So obeah man just tell him seh, "Yes, man, when yuh go home and put on yuh pot pon yuh fire, yuh a go see a who shit up demself, bredda." So yuh see somebody weh shit up himself, a him hide di pot, yuh know, bredda. Him nuh realize seh di science man a tell him seh a him same one thief him own pot, and a him same one come a obeah man fi fuck up him own self, and a fi him bloodclaat backside a go run, and a him a go shit up himself. Hey, cock-a-poop, cock-a-fart. Mi a tell yuh, so when him go, people, Lord have mercy, and put on di pot a food, people, when di man tek a sack, di man shit up him own bloodclaat self, yuh know. Cyaan bear it, yuh know. Whole night di man a shit up himself, yuh know. Fly back a obeah man di next day, yuh know. Put on Pampers and sitten and fly back a obeah man di next day. When him fly back a obeah man di next day and tell di obeah man seh something wrong, di obeah man seh, "Nothing nuh wrong, man. Yuh too friggin lie, man. Yuh know fi thief and thief pon yuh own self and a tell lie pon yuh own self. A long time yuh fi get shake, man. Stop yuh foolishness, man." So wicked people nuh prosper. Check it.